Dadeer-saan hafoin loron-matan sa'e, iha laletek ida, husi aldeia Mota Ulun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, dada ekipa GMN hadomi, hodi hakat ain ba to'o iha laletek ne'e, hodi haree situasaun no kondisaun moris husi família kbiit-laek ida nian. Hafoin to'o iha fatin destinasaun, ekipa GMN hadomi dada iis uitoan. Hafoin dada lia ho família kbiit-laek ne'e. Tiu Francisco de Jesus moris iha aldeia Aimerahun, suku Assumau, postu administrativu Remexio, munisípiu Aileu, iha loron 2 fulan Jullu, tinan 1958, iha tinan 66 liubá. Tiu Francisco de Jesus mai hela iha Dili, hela loloos iha aldeia Mota Ulun, iha tinan 1977, hafoin fila husi ai-laran, no kontinua hela iha ne'e to'o agora. Tusu-tusu, anam, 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 tusu-tusu. Rende husi ai-laran mai, anam, anam, tusu-tusu, ha'u hela iha Mota Ulun ne'e. Ha'u hela to'o sampai 2000 tahun. 2000 tahun agora, 2 bulan ba. Loos. Iha Dili. Kama, iha kama ne'e, iha kama tolu mak iha, haat mak iha laran. Udan tama, udan tama. Kalen tanba perusahaan kroak ne'e, udan mak hanesan ne'e, ami buka ida mahon be udan la tama ne'e, ami tuur tan hela ne'e, to'o be udan barak mak foin be toba. Nahe fali be karoon sira-ne'e toba. Uluk tiu Francisco sei forte, dadeer-saan madrugada nia lori ai-maran no produtu agríkola sira seluk hodi tun ba fa'an iha merkadu, hafoin sosa hikas fali foos no nesesidade báziku sira seluk hodi lori sa'e mai nia hela fatin. Ada tukat la neineik-neineik to'o 10 horas ne'e la foli, i agora ita sai fali ba meiudia, meiudia liu fali mak foin ain ne'e foli mak fila mai. La hola foos la ida, mai sasoro liu de'it. Han to'o ona. Han loron ida han dala ida. Kalan rai hela uitoan, kalan han toba. Ha'u hela, ha'u-nia oan Lourdes. Ho mane foun. Mate ona. Mate 2000, 2000, 2000. Pas 2000. Oras ne'e, tiu Francisco de Jesus sei kontinua fa'an ai-maran, maibé ho kuantidade natoon, tanba ninia fíziku hahú fraku ona, tanba idade mós avansadu, no nia matan haree rai ladún moos, no nia la'o dook mós hahú araska uitoan. Ladún ida. Matan aat, la'o mós labele, wala to'os mós labele ona, agora idade ona, ha'u hanesan la'o mós kbiit labele ona, matan mós aat, haree rai mós ladún moos, i ha'u hanesan kbiit ne'ebé labele ona. I la'o mós labele. Uma mós prosu aat, tuur iha agudeza laran, to'os mós halo labele ona, fa'an sasán mós la foli, fa'an ai mós la foli, ne'e de'it ona. Han aat, hahán mós la iha. Ha'u kondisaun moris kbiit labele, la'o mós labele, matan mós haree rai la hetan, sai idade ona atu tuur moron, maibé hodi bitu, hodi haka'as an ba hamoos rai, maibé loron manas tan, maibé servisu dadeer loraik de'it, maibé maka ne'e ona. Ha'u hahán mós la iha, i hanesan fa'an folin hetan, hola foos, lata ida, mai sasoro liu de'it, han toba. Aban fali hanesan. Fa'an ai, to'o merkadu. Fila mai, ai kalau folin, mai sedu, ai la folin, sei media liu tuku ida sira-ne'e. Mak foin fila. Oras ne'e daudaun, tiu Francisco de Jesus hela hamutuk ho nia oan feto mesak ida ho nia bei-oan na'in-rua. No nia mane foun, sira na'in-lima mak hela hamutuk iha uma ida, ho kuartu tolu, maibé uma ne'e nia kondisaun mós ladún di'ak ona. Kalen sira hahú ferrujen. Ne'ebé iha tempu udan monu, udan-been sempre tama ba uma laran. Ha'u iha uma haree loos labarik. Fase roupa hanesan haree labarik ho katuas. Iha, fila, di'ak ida fila tarde, ami tuur ami hein. Ne'e hanesan di'ak la to'o kalan, lokraik sira ne'e mai. Udan-been tama. Hanesan toba, ami haree husi kalen kuak tun mai ne'e, ami tau masa hodi tahan udan-been. Tahan hatuur hodi tahan udan-been, labele kona fatin toba. Halo bebek kous tiha. Tahan udan-been. Ne'e loroloron hanesan ne'e, di'ak ida hanesan hodi balde sira hatuur tahan hela para labele kona fatin toba. Lourdes de Jesus, tiu Francisco de Jesus nia oan feto mesak. Ne'ebé oras ne'e tau matan ba ninia aman Francisco de Jesus. Maske nia rasik nu'udar defisiénsia matan ida. Naran kompletu Lourdes de Jesus, 24 anos. Sin. Na'in-rua. Pai Francisco, Maria. Moris ho pai durante ne'e, pai mós idade moras hela de'it. Oan ba ha'u mesak. Durante ne'e moras hela de'it, ha'u mesak mak haree nia, kuidadu nia. To'o nia di'ak, nia mós hanesan ajuda hotu oan ami, oan ha'u. Tan hanesan nia forsa, nia hanesan nia forsa iha uitoan, nia buka ai hodi bá fa'an. Terus ami mós hela ho nia, ajuda nia. Hanesan atu han uitoan ka barak mós ami mesak ami han hotu de'it. Hanesan 14 ami bá servisu, servisu hanesan liu semana ida rua sira-ne'e foin simu osan, foin hola mai. Hanesan iha loron ida han dala tolu. La hola ai entaun hanesan iha hola rahun. Hanesan iha mai entaun hola karon tomak. Delegadu Aldeia Mota Ulun, Suku Becora, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili, Alexandre Pereira, haktuir katak, nu'udar autoridade komunitáriu, sempre hakbesik an ba nia komunidade sira, hodi rekolla dadus, hafoin relata ba suku no to'o ba nivel nasionál, esforsu ida-ne'e mak nia parte halo, hodi apoiu ema kbiit-laek sira iha ninia área. Di'ak, ha'u hanesan naran kompletu Alexandre Pereira, ha'u hanesan delegadu Mota Ulun nian, ohin xefe aldeia la partisipa, ha'u hanesan reprezentante hela xefe aldeia nia fatin mai iha komunidade Francisco nia fatin. Sin, ha'u haree kondisaun señór Francisco nian, kada vez iha ne'e ema ne'ebé ke haka'as an. Maibé ho sira-nia idade ne'e kala ita dehan idade ne'e ba beibeik. Ne'ebé ho idade ne'e sira sempre hasoru kondisaun moras. Maibé kondisaun moras mós sira nafatin tenta sira-nia moris. Saida de'it mak sira buka, hanesan ohin nia rasik ko'alia, buka ai-maran bá fa'an. Depois la folin, hein to'o maudia. Maudia folin sira fila, hola netik hahán ne'ebé mak bele sustenta sira han iha loron ida ba to'o kalan. Iha apoiu ruma seidauk iha, maibé ami Estadu nia esforsu mak hanesan sira hetan ba terseira idade. Wainhira kada Estadu uluk fó, kada fulan neen, fulan neen, sira idozu bá simu. Maibé agora Estadu muda ba kada fulan tolu-tolu sira simu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak realidade moris ne'ebé ke sira hasoru, ne'ebé ita-boot sira rasik ohin tun mai haree diretamente saida mak komunidade ne'e, komunidade Francisco ne'e hasoru iha nia moris. Ohin rasik nia hatete iha tempu udan dezarraska ba sira toba. Sira buka fatin ne'ebé mak udan la tama, sira hodi hamriik hodi sustenta hein udan ne'e para foin sira hodi hein ruma hamaran tiha udan been foin sira deskansa. Iha tempu udan. Tempu bee loron sente sei di'ak tanba sira hakmatek tanba bee ida la tama, udan ida la kona sira. Maibé iha tempu udan, ha'u sente araska duni ho sira-nia moris ne'ebé mak sira enfrenta iha tempu udan. Ho kondisaun ida ne'ebé mak sira hela sira. Alexandre Pereira hatutan tan katak autoridade komunitária esforsu an nafatin hodi bele ajuda no fó apoiu ba komunidade sira, liuliu sira ne'ebé kbiit-laek. Ahi tama. Bee ahi estavel maibé kondisaun uma sira-nian mak la di'ak. Ne'e ami durante ne'e esforsu. Esforsu hanesan momentu iha tinan kotuk hirak bá, iha inundasaun, tempu liu dia 4 inundasaun. Ida-ne'e iha momentu ne'ebá xefe aldeia ho delegadu, delegada sira tun tenta. Husi parte ne'ebá ne'e tun diretamente, maibé mai lalui husi autoridade lokál. Dala ruma sira mai haree ida ne'ebé mak di'ak hela sira fahe de'it ida di'ak. Ida ne'ebé grave liu, hato'o hela bá mós to'o hela agora. Saida mak komunidade ne'e hasoru, saida mak Señór João de Jesus ne'e hasoru. Ohin loron moris mak hanesan. Halo hela nafatin maibé realidade to'o agora mak hanesan. Sei hein nafatin. Maibé ami nu'udar autoridade lokál, ami sei esforsu an nafatin. Tenta nafatin dalan ne'ebé de'it atu haree ami-nia komunidade iha aldeia Motulun ida-ne'e. Hafoin simu tiha sasán nesesidades báziku, família Tiu Francisco de Jesus fó agradese ba ekipa GMN hadomi. Maromak ho kombina ho, kombina ho alin sira, maun sira, kombina ba servisu haree nia-ain, i loron manas tuur tiha uitoan deskansa, mahon, para aban-bainrua, hodi tau matan fali ba ami bofu. Depois ha'u hanesan aprezenta hanesan alin sira, maun sira, ha'u-nia bei-oan mak ne'e, inan mak ohin hamriik ne'e, maka ohin loron alin oan ida tan. Informasaun. Ha'u informa ho ha'u-nia bei-oan ida iha ne'e, ho alin oan ida tan. Ami agradese tebes tanba GMN hadomi ajuda ona ami. Ami fó obrigadu barak ba maun sira, biin sira ne'ebé mak hodi ona sasán ajuda ami durante fulan hira ne'e. Ami hetan ona ajuda. No mós obrigadu wa'in ba biin sira, maun sira, i no mós ba GMN hadomi. Moris iha rai-klaran nu'udar grasa, no mós mistériu ne'ebé ema ida labele deside rasik nia moris tuir nia hakarak. Tanba moris ne'e sulin tuir destinu ne'ebé mak Maromak haree kona ba ema ida-idak. Nune'e mós ema laran kmauk sira be halolo sira-nia liman kmaus hodi apoiu. Família kbiit-laek ne'e lakohi hatudu an, basá sira-nia liman loos halo buat ida, sira-nia liman karuk labele hatene. Ho nune'e sira apoiu ho sira-nia laran, la sura nia kuantidade no nia kualidade. Espera katak ho ai-knanoik moris husi tiu Francisco de Jesus nian, bele loke ita hotu nia neon ho laran, atu bele haraik matan ba ema seluk be horik iha ita-nia leet, atu ita mós bele lolo ita-nia liman kmaus hodi hakmaan ema kbiit-laek sira-nia moris ne'ebé presiza duni atensaun husi ema seluk. Tan ema kriatura moris iha rai-klaran ne'e presiza duni ema seluk nia atensaun. Tanba ita kriatura moris nu'udar ema komún ne'ebé labele moris mesak, maibé presiza mós atensaun husi ema seluk mós. Hanesan Sagrada Eskritura hakerek nanis ona katak, ema ida labele moris mesak sein ema seluk nia prezensa.